Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсем ҫинче перекетлемӗпӗр. Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма килӗшмерӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен 75 ырӑ ӗҫ. Шупашкарти шкул ачисем акцие хутшӑнса ватӑсене пулӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсем пирки ытларах пӗлеҫҫӗ. Ирех кӑмӑла мӗнле ҫӗклемелле? Итлекенсем приемника самантлӑха та ан чарччӑр тесессӗн мӗн тумалла? Ҫакна Чӑваш Ен наци радион тата Тӑван радио ӗҫченӗсем пӗлеҫҫӗ. Паян Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ҫӗнелнӗ йышӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Пухӑннисем 16 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗрне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене йышӑннӑ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку ахаль хисеп ҫеҫ маррине шута илме ыйтрӗ. Кашни шут-хисеп ҫыннӑн пурнӑҫне витӗм кӳрет терӗ вӑл. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Хальлӗхе министрсене ҫирӗплетмен-ха. Апла пулин те туллин ӗҫлесе ыйтусене татса памаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Федерацин 67 проектӗнчен 52-шӗ Чӑвашра пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмлетӗвне халӑхӑн цифра урлӑ мар, курӑмлӑ ӗҫсем витӗр курмалла. Ҫӗкленӗ шкул, сарнӑ ҫул, юсанӑ ҫурт. Ҫаксене ҫынсем хӑйсем пахаламаллине каларӗ республика ертӳҫи. Олег Алексеевич ҫак кунсенче вӑл Мускавра Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулни пирки пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна хушма укҫа миллиард тенкӗ майлӑ килмелле. Ларура нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсанӑ чухне республика программинчи нухрата регионти оператор мӗн чухлӗ тӑкаклама пултарни пирки калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр расхутламан укҫана шута илсен кӑҫал миллиард ҫурӑ тенкӗ тӗп юсав ирттерме ярӗҫ. Ку ҫул 281 ҫурт ҫӗнелмелле. Ытти нухрат пӗлтӗр пуҫланӑ ӗҫсене вӗҫлеме каймалла. Ӗҫ министерстви иртнӗ ҫулхи тӑватӑ кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма сӗнет. Ку хисепе кура пособисемпе субсидисем палӑртнӑ чухне шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку улшӑнӑва хирӗҫлерӗ. Малашне те статистика комитечӗ хаксем чакнине ҫирӗплетсен те пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакармастпӑр терӗ. Унсӑр пуҫне ҫак ҫӑмӑллӑхсене илме тӑратмалли йӗркене улӑштарма сӗнчӗ. Хутсене хальхи пек виҫӗ уйӑхра пӗрре мар, ҫур ҫулта пӗрре тӑратмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫулран-ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен йышӗ чакса пырать. Вӑрҫӑ ачисен асӗнче те вӑл ҫулсем ӗмӗрлӗхех юлнӑ. Вӗсенчен пӗри Петр Горячков. Хӑшӗ-пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те каласа пачӗ вӑл. Атӑл хӗрри, кӳлемӗш тесен Петр Горячков хӑйӗн ҫамрӑклӑхне аса илет. Кунта вӑл чылай вӑхӑт хушши ирттернӗ, тус-юлташӗсемпе уҫӑлса ҫӳренӗ. Паян та 86 ҫула кайнӑ пулин те кунта килсе уҫӑ сывлӑшра ҫӳреме кӑмӑллать вӑл. Шыв ҫинчи кимӗсене курсан вара аса илӳсен авӑрне путать. Ахальтен мар. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсене Атӑл шывӗ тӑрӑх Выборг хулинчен Чӑваш Ене эвакуациленӗ. Петр Горячков Чӑваш Енрех ҫуралнӑ, кунтах унӑн ачалӑхӗ иртнӗ. Анчах та 1940-мӗш ҫулта унӑн ашшӗпе амӑшне Ленинград облаҫне ӗҫлеме янӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан Петр Горячков ҫичӗ ҫулхи шӑпӑрлан ҫеҫ пулнӑ. Анчах та асаилӳсем паян та унӑн куҫӗ умӗнче. Сӑнӳкерчӗксем вара ҫак тапхӑра аса илтерекен паллӑ пулса тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсене Петр Иванович час-часах уҫкаласа пӑхать. Катерсем, пароходсем унӑн чун киленӗҫӗ. Вӗсем пирки вӑл сехечӗ-сехечӗпе каласа пама хатӗр. Малтан катерсем пулнӑ ведь, вот катерсем. Коммунальник текен катер, буксирный катер пулнӑччӗ. Кайран вот пассажирский катерсем Ударник Потапов, газовец текен, вӗсене 50-мӗш ҫулта списать турӗҫ, потому что ҫӗнӗ катерсем Волга-море текен катерсем килчӗҫ. Шупашкарти шкулсенче ҫеҫ 60 ытла ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗччен 75 ырӑ ӗҫ юхӑма хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари 48-мӗш шкулта вӗренекенсем хальхинче Юрий Бурдин ветеран патӗнче пулса курчӗҫ. Ачасем ватӑ ҫынна апат-ҫимӗҫ, хаҫат-журнал илсе килсе пачӗҫ. Вӗсен ырӑлӑхне палӑртса ветеран хӑйӗн пирки каласа пама пуҫларӗ. Ара, шкулта хӑйсен хаҫат тухса тӑрать. Унта кашни номертех пӗр-пӗр ветеран пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Юнашар ларса калаҫмасӑр вӗсем пирки мӗнле каласа парӑн? Юрий Валентиновичӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн пурнӑҫне тинӗспе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑскер шыв айӗн ишекен карап ҫинче хӗсметре тӑрать. Малалла та ҫарпа тинӗс флотӗнче юлать. Хальхи карапсенче пурӑнма пулать. Кашни валли уйрӑм каюта. Эпир вӗреннӗ тапхӑрта торпеда ҫинче ҫывӑрнӑ. Аса илӳ ҫемйине тӑсать сакӑр теҫеткепе пыракан капитан. Кашни хускалмассерен ветеран кӑкӑрӗ ҫинчи медальсем шӑнкӑртатаҫҫӗ. Ачасем хӑшӗ сирӗншӗн чи пахи тесе ыйтсан Юрий Бурдин хӗсмете пӗр кӑлтӑксӑр ирттернӗшӗн тесе пӗлтерчӗ. Вунӑ ҫул айӑпа кӗмесӗр ҫарта пулсан виҫҫӗмӗш степеньлине параҫҫӗ-мӗн. 15 ҫулшӑн иккӗмӗш, 25 ҫулшӑн пӗрремӗш степеньли лекет. Юрий Валентиновичӑн вӗсем пурте пур. Медальсен йышӗнче ӗҫри хастарлӑхшӑн та курӑнать. Вӑл тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех транспортпа ҫӳреме ирӗк илнӗ. Вырма вӑхӑтӗнче комбайнсем патӗнчен Шельда хулине тырӑ турттарнӑшӑн панӑ ку наградӑна. Халӗ ветеран пушӑ вӑхӑтра машинӑсен кӳлепине пухать. Акӑ, ЗИС маркӑллине ҫур ҫул пуҫтарнӑ. Победӑна ҫулталӑк ҫурӑ. Кӗвӗ тӗнчи те илӗртет ӑна. Бетховен сонатине хӑй тӗллӗн калама вӗреннӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Стройпа илемлӗ утасси, автомат салатса пуҫтарасси, пневматика пистолетӗнчен пересси, Раҫҫей хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен историйӗ. Ку ҫамрӑк армеецсен Зарница турнирӗн йӗрки. Ӑмӑртусем халӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче иртеҫҫӗ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекен Екатерина Нуждина хӗрача пулсан та автомат салатса пуҫтарассипе арҫын ачасенчен юлмасть. Ку ӗҫе вӑл 25 ҫеккунтра пурнӑҫлать. Малашнехи пурнӑҫне вӑл полици тытӑмӗпе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ. Ҫак ӑмӑртусем вӑй-хала тӗрӗслеме пулӑшаҫҫӗ. Пулас профессие те хатӗрлеҫҫӗ тет вӑл. Смирно, торжественным маршем, строевым шагом. Марш! Стройпа утасси турнирӑн пӗр тӗрӗслевсенчен пӗри. Кунта кашни утӑм, кашни хускану питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тӗрӗс мар утӑм тусан е ытлашши хускану пулсан кирлӗ балсене пӗчӗклетӗҫ. Чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекен Вадим Сафронов турнира пӗрремӗш хут хутшӑнать. Стройпа утма вара конкурс умӗн ҫеҫ мар, кашни кунах тивет. Чӗркуҫленсе утасси, тинӗс тӗввине ҫыхасси, хырӑм ҫинче шӑвасси, кутӑн чупасси. Эстафета чи йывӑр тапхӑр, тет Кирилл Шантенков. Хӑвӑртлӑх та кирлӗ кунта, шухӑшлама пӗлни те, мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнине те туймалла. Мӗнпур тупӑшӑва Шупашкарти 12 шкул ушкӑнӗ парӑнтарчӗ. Чи хастаррисем Чӑваш Республикин чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Павел Ритков. Пластике пӗр ҫӗре, хута тепӗр ҫӗре. Каяшсене уйрӑм пӑхма малалла аслӑ шкултах вӗрентӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пайламалла акци ӗҫлесе кайрӗ. Пӑкӑсем савӑта хупма ҫеҫ кирлӗ мар иккен, вӗсемпе кайран та усӑ курма пулать. Кулленхи пурнӑҫра ҫӳп-ҫап витрине тултарнӑ чухне эпир кун пирки шутламастпӑр та. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пӑхма вара ачаранпах вӗрентмелле. Ҫакна шута илсе йӗркелесе янӑ та ырӑ пуҫарӑва. Тепре усӑ курма май пур каяш валли икшер бокс хатӗрленӗ. Пӗрне пластик ямалла, теприне хут. Пур пластикпа хута та пӑрахма юрамасть. Таса пластика ҫеҫ пухмалла. Тип ҫу, шӑл пастин савӑчӗсен, варланчӑк михӗсемпе хутаҫсен кунта пулмалла мар. Апат-ҫимӗҫпе вараланнӑ хута, сӗт, сӗткен хутаҫӗсене, ҫӑмарта хумалли савӑта, сигарет курупкисене малтанхи каяш витрисенех пӑрахмалла. Хальлӗхе уйрӑм пухмалли бокссем аслӑ шкулӑн икӗ корпусӗнче ҫеҫ. Малашне вӗсем кашни корпусра пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Паян пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре вӑл чи ҫамрӑк уявсенчен пӗри. Наци телерадиокомпанийӗ кун-ҫулӗ те радио хыпарлавран пуҫланнӑ. Наци радиоӗнче тӑван радиора тӑрӑшакансем кулленех итлекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Ирхи салам кӑларӑмра ирхи хӑна аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян туссем юрӑҫ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Павлов. Чылай ыйту пирӗн пата радио итлекенсем яланхилле хӑсатаҫҫӗ. Ҫав тери хастар вӗсем. Чылайӑшӗнпе паллашрӑмӑр. Хуллен майӗпен эпир пӗтӗмлетӳ те тӑватпӑр пулӗ. Кашни ир ирхи салам кӑларӑмра вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем социаллӑ тетелте ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе васкаҫҫӗ, эфира килнӗ хӑнана тишкерме, ун пирки нумайрах пӗлме ӑнтӑлаҫҫӗ. Теприсем вара юратнӑ ҫыннисем патне хӗрӳллӗ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫитерме васкаҫҫӗ. Ир-ирех халӑха вӑрататӑп, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшатӑп, илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр вӗсене. Радиоитлекенсем пирӗн ҫав тери хастар, ҫав тери савӑнатӑп эпӗ паянхи уявшӑн. Пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Эпир те ӗҫтешсемпе паллӑ тӑвӑпӑр пулӗ-ха паян пухӑнса. Ҫавӑнпа та ӗҫтешсене те саламлатӑп, пирӗн радио итлекенсене те пурне те радио уявӗпе. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио кӑларӑмӗсемпе тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче пурӑнакан радио итлекенсем ҫеҫ паллашма пултаратчӗҫ. Паян вара кашни районпа хулана ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енри ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас текенсем радиоприемника пачах сӳнтермеҫҫӗ. Чӑн малтан те радиора тӑрӑшакансем кирек епле кӗтесрен те, республикӑн кирек епле кӗтесӗнчен те, ҫӗршывӑн кирек епле регионӗнчен те тӳрремӗнех, тӳрӗ эфира тухса мӗн пулса иртнине ҫак самантрах пӗлтерме пултараҫҫӗ. Енчен те телевиденинче тӑрӑшакансен чӑн малтан сюжет ӳкерсе кайран монтаж туса тен эфира кӑлармалла пулсассӑн, хаҫатра тӑрӑшакансен статья ҫырса хаҫат кӑлармалла пулсассӑн эпир тӳрремӗнех мӗн пулса иртнине радио итлекенсем патне ҫитерме пултаратпӑр. Чӑваш наци радиовӗ те республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Радио ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ кунти хастарсем. Ҫапла майпа радио пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатать, ӑна витӗм те кӳрет. Черетлӗ уяв вара унӑн пӗлтерӗшне тепӗр хут палӑртакан пулӑм пулса тӑрать. Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ те шкулта вӗреннӗ чухне шкул хаҫатӗнче пичетленнӗ иккен. Кун пирки унран ҫамрӑк журналистсем «Школа пресс» конкурсра ыйтса пӗлчӗҫ. 14-мӗш хут иртекен шкул хаҫачӗсен конкурсӗ ҫулсерен анлӑланса пырать. Кӑҫал конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Саратов, Пермь, Удмурт ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шкулсенчи журналистсемпе танах ҫамрӑксен пресс-клубӗсем те, аслӑ шкулсемпе училищӗсем те хӑйсен ӗҫӗсене тӑратаҫҫӗ. Программа та ҫулсерен анлӑланса пырать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе журналистсем ҫырма, хаҫат калӑплама ҫеҫ мар, видеокӑларӑмсем ӳкерме те вӗрентрӗҫ. Жюри конкурса килекен ӗҫсен пахалӑхӗ ӳснине те палӑртать. Уйрӑмах калӑплав енӗпе. Республикӑри ялсенчи хаҫатсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ку енӗпе. Экологи, лидер енӗсене аталантарасси, экзаменсене хатӗрленесси, наркотиксемпе снюссенчен сыхланасси. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем шкул хаҫачӗсенче вырӑн тупаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне вӗсем кунта иртнӗ мастер-классенче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калӑпӑр, ҫӗр ҫинче роботсем нумайланса кайсан ҫынсем мӗн ӗҫлени кӑсӑклантарчӗ ҫамрӑк корреспондентсенчен пӗрне. Ҫын ӑс-тӑнне, ӑсталӑхне нихӑҫан та компьютер улӑштараймӗ. Пирӗн профессире вара тишкерме пӗлни чи паха ен, палӑртрӗҫ аслӑ ӗҫтешӗсем. Паян журналистӑн ӳкерме те, ҫырма та пӗлмелле. Информаци тытӑмӗнчи улшӑнусене республикӑри журналистсем шкул хаҫачӗсен редколлегийӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем пӗр чӗлхепе калаҫма пултараҫҫӗ. Пурин те пӗр тӗллев-ҫке – вулакан тата куракан йышне хушасси, сӑмах витӗмне ӳстересси. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Шоклева, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.